Ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu Kristo. Turashimiye Imana Data wa twese kuri iri teka ridasanzwe duteye uno munsi gukoranira mu ngoro yayo. Nkabashimiye kandi abarongozi b'ishengero bavuganye na mpwemu yera bakama kakanya ngo ndamutse ishengero. Turabashimiye cyane. Nkaba ngomba kubaha intasho za bene data mu muryango wo twasezeranye Bujumbura, tubabwira ko tuzozino baradutumye intasho ni muzakire. Jewe rero nitwa Barnabe Baranyedetse mu karere ka Nyakarambo niho mvuka. Ku bwiza bw'ahantu bita ku Rurimbi. Ndanezerewe umutima guhagarara imbere y'umugeni wa Kristo. Ndanezerewe. Nibaza ko amajwi yashikira neza. Nagomba turirimba akaririmbo kavuga ngo bari baje gukorana atandobeke yarimo. Ico gice nyene gusa. Bari baje gukorana atandobeke yarimo, mpwemu yera niho yaza, atumwe n'Imana. Mwami tuma nonaha, inkomezi zamwemu, umubatizo nuyo, ubatize wese. Turashimiye Imana nkuko twamaze kubivuga, kuba hehe imbere y'Imana. Kuza imbere y'Imana so gutakaza umwanya, siko kugira ngo twumve ikindi Imana yogirane yotubwira. Imana nishimwe. Ndafise ijambo riri muri Zaburi ya 51 nahawe n'Imana kubabwira, kuko turi mu rugendo rwo kuja mu ijuru. Hari uko dukwiye kumera twese atanumwe avuyemo. Abaja mu ijuru bafashe umwanzuro wo kushikayo ko tuzoshikayo. Hari uko dukwiye kumera twese, yaba muto mu myaka canke uwushaje, yaba ukenye canke utunze, yaba uwize canke utize. Hari uko Yesu Kristo, hari uko Imana igomba ko tumera, si uko none. Yego, nibutsa kandi gakorasi muzi kavuga ngo abana b'Imana ni beza, bambaye ubwiza bw'Imana. Abana b'Imana ni beza, bambaye ubwiza bw'Imana. Abana b'Imana ni beza, bambaye ubwiza bw'Imana. Nahawe ijambo ngomba ko dusangira mu minota mike. Zaburi ya 51 ku murongo wa 6. ariko duhere kuri 5.
havuga ngo raba nabumbanywe ukugabitanya. Mu vyaha niho mama yambyariye. Gatandatu, raba ugomba ukuri hirya mu mutima, mu bwigobeko bwawo uzomenyesha ubwenge. Matayo 10:15 havuga ngo mwirinda abigira abavugishwa n'Imana baza kuri mwebwe bambaye nk'intama, ariko hehe, ariko imbere ari amabingira y'inkazi. Nayo majambo y'Imana Imana yampaye ngo ndababwire. Fisi ijambo rivuga ngo imbere, amen, mu muntu ingene Imana igomba ko hamera. Yego. Fisi ijambo rivuga ngo imbere mu mutima, amen. Ndanezerewe kuko ndi mu rugendo, ndi kumwe n'abari mu rugendo rwo kuja mu ijuru. Tuganira ibyo duhuza, sibyo? Turabihuza twese, niyo ntumbero dufise, gushika mu ijuru. Imana ihabwa icubahiro. Nico cyatuzinduye, nico cyatuduganye, nico kidutera gusenga, nico kidutera kwisonzesha, nico kidutera guheba ibibi byose. Ariko hari igihe numva mu mutima ngomba kubwira ubwoko bw'Imana, Imana ihabwa icubahiro, ko bukwiye kuraba cyane cyane imbere. Kurujya mutwe w'amajambo havuga ngo, hajya muri Matayo 7 havuga ngo uburyarya siko gutungana. Raba Imana, yemwe shengero ry'Imana, abakozi b'Imana. Imana ntizoraba inyuma, Imana ntizoraba imyambaro, Imana ntizoraba ukireho, Imana ntiraba nk'uko abantu baraba. Imana iraba imbere mu mutima. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Imana iraba imbere mu mutima. Gomba igisata kininiya gose, abantu bose bagire bati ndagize bwakeye. Imana ntirabuko, Imana ntirabuko, Imana ntiraba inyuma, Imana iraba mu mutima. Dawidi ahabwa ijambo ati, naho navyariwe mu vyaha binkurikirana umurango nijoro, binkurikirana nkuko Paulo yavuze ngo ndagowe ngomba gukora iciza, ariko ikibi kikantanga imbere. Naho biruko, Imana irabiki, igomba ukuri hirya mu mutima. Ndifuza muri Mpwemu Yera ko abana b'Imana baba beza, abantu muri quartier baba beza, abantu mu kibano baba beza, abakozi b'Imana tuba beza, tukagira ukuri ko mu mutima. Ivyo tuvuga bigasa n'ivyo dukora, ntitube nk'abafarisayo n'abanyabwenge b'ivyanditswe, kuko Imana igomba ukuri ko mu mutima. Yesu nahabwe icubahiro, amen. Abafise ukuri ko mu mutima izobajana mu ijuru, ariko abibesha bakagomba kuyagayaga inyuma gusa, bakinyegeza muri korale, mu bikorwa runaka, ariko mu mutima banyegeje ububi, Imana ntizobajana mu ijuru. Imana ishimwe. Narindi ahandi hantu nsinziriye, Imana iranyigisha aho hantu ntihari hafi yaho nari mvuye, irambwira ko abantu b'Imana bakwiye kwiga kubana nk'abantu b'Imana nyene.
kubana nk'abaki, mwige kubana nk'abantu b'Imana neza. Amen. Imana ishimwe. I'm very happy. Ndanezerewe cyane mu mutima kubabwirira ijambo Imana yampaye. Mugire ukuri ko mu mutima, mubane nk'abantu b'Imana. Imana izotujana mu ijuru nk'abantu b'Imana, nk'abakozi b'Imana. Saba ciba amahera namba, saba rondera ivyubahiro n'abakozi b'Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Raba ngomba ukuri hirya mu mutima, muzobamenyera kuvyo bama, muzobamenyera mu kibano. Hari abantu usanga barashinze uburimbi, jewe naka twarahejeje, mugabo acaza kubandanya anaendelea mbinguni. Woja mu ijuru gute mwarahejeje na naka? Imana igomba ukuri ko mutima, kandi abantu b'Imana babane nk'abantu b'Imana. Siko muri none ahandi ijambo ry'Imana ngo yemwe muraba urukundo Imana yadukunze uko rungana, ko turiki abana b'Imana, ngo kandi niko turi. Muravyemera ko turi abana b'Imana? Mubane nk'abana b'Imana, mugire urukundo mu mutima, mugire ukuri mu mutima, muhinduke mu ngeso zanyu. Abana b'Imana ni beza, bambaye ubwiza bw'Imana. Abakozi b'Imana ni beza, bambaye ubwiza bw'Imana. Nta buryarya, siko gutungana, ariko imbere barahacoroye kubw'amaraso ya Yesu, bagendera mu kuri. Hapo sasa tuzoshika mu ijuru. Imana nibahezagire cyane, Imana nibahezagire. Imana irakoze. Reka dusenge rero, dusenge. Yesu urakoze, ndagushimiye, urakoze kubw'amajambo yawe ubwiye ubwoko bw'Imana. Rai, haleluya, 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 haleluya. Ntushake uburyarya mu ishengero ryawe, ntushake ibinyoma mu mitima y'abantu, ntushake ibintu byo gukayangana nk'imva zikuyengeje inyuma ariko imbere zuzuye amagufa. Ushaka ukuri ko mu mutima, ushaka abantu babana nyakubana bimeze nk'amavuta ya elayo. Compa ishengero, compa abakozi, compa abaririmbyi n'abakontakite babo, compa abantu b'Imana bakabana nk'abana b'Imana nyine. Haleluya. Raba n'ubwoko bw'ibera ukwabwo, bwitandukanije n'umubano mubi, bwitandukanije n'ibinyoma, ariko bubana n'ukuri n'ukugororoka. Biduhe, bidushitseko kubwa mpwemu yera, udushoboze. Urakoze. Urakoze. Haleluya. Tubigusabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.